Nā, hei āpōpō ka tuwhera ngā tatau o te Whare Pāremata mō te tau 2010, hei whakamārama mai i ngā mahi ka mahia i ngā rā e tū mai nei, ko tō mātou mātanga tōrangapū a Tina Wickliffe i Te Whanganui-ā-Tara. Tina, he rā nui kei te haere ake mō John Key. Āe, hei āpōpō ka whakapūaretia te whare, ngā mahi a te Whare Pāremata e John Key me tana kauhau tuatahi mō te tau. Nā, ko te ohanga tonu te aronga nui mō tana kauhau tuatahi. Nā, ko te tikanga o tēnei kauhau he whakatakoto i te mahere rautaki ka whāia e te kāwanatanga mō te roanga ake o te tau, kāre kō atu i kō mai i te ohanga. Nā, ahakoa he teitei tonu ngā tatauranga mō te koremahi, e ai ki te kāwanatanga, ana, kei te mahea ake ngā pokeau i tau iho i tērā tau. Ana, ko te mahi nui ināianei he whakapiki i te ohanga ki, kia, kia ōrite ki tō te ohanga o Ahitereiria. Nā, ko te whakapae kei ngā ngutu ka whakamāmātia ngā tāke, koina tētahi o ngā kaupapa ka kōkirihia ka whakamāmātia ngā tāke mō te hunga whai rawa anake. Nā, he paku kōrero mō tēnei mahere e whāia ana kia hiki te ohanga o Aotearoa kia ōrite ki tō Ahitereiria. He taukumekume kua pahū ake ki waenga i te rangatira o te pēke matua o Aotearoa a Alan Bollard me te Pirimia. Nā, hei tā Alan Bollard, maumau taima ki te whai i tērā, i tērā huarahi te whakataetae me Ahitereiria nā te mea ko te rerekētanga he maha rawa ngā rawa, ngā hua kei raro i ngā whenua i Ahitereiria. Kei te kaha karo te Pirimia i ērā momo kōrero, nā, hei tāna, Kei a tātou te wai, kei te kōrero te Pirimia mō te wai anō nei he, he rawa tērā ka taea e tātou te, te hokohoko, nā reira, tērā pea he āhuatanga tērā hei tirohanga mā tātou o te ao Māori. Scotty. Kare kore, Tina, me te kaupapa Whānau Ora, kua roa ngā heitara mō taua kaupapa e puhipuhia ana e te hau, engari hei tēnei wiki ka puta mai ētahi whakamārama, nē? Āe, a te Taite e tū mai nei ka puta te pūrongo a te rōpū i whakatūria e te kāwanatanga i tērā tau hei whakarite kaupapa mō Whānau Ora nā ko Tā Horangi Mason Durie ko ia te heamana o tēnei rōpū. Nā, te āhua nei kua tinihia ā, ngā tono i whaka, i kōkirihia e te Pāti Māori. Ko te tikanga i tērā tau, nē, mō Whānau Ora, he mea hāngai tēnei kaupapa mō te ao Māori anake. He mea tango i ngā pūtea i roto i ngā tari kāwanatanga kātahi ka tohaina ki ngā rōpū, ā, i roto i ngā hapori mā rātou, ā, e, ēnei pūtea e whakahaere, engari ināianei kua whakawhānuihia tērā kaupapa, nā, ka uru mai ngā iwi katoa te Pākehā tauiwi. Nā, nā, hei ngā wiki e tū mai nei ka whiriwhirihia e Te Rūnanga Minita o te Kāwanatanga e hia te rahi o te pūtea, ā, ka whakatahatia mō tēnei kaupapa Whānau Ora. Kei tua o Kapenga, Tina, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama.